Рэспубліканскія спаборніцтвы па хакеі з шайбай сярод аматарскіх каманд на прызы прэзідэнцкага спартыўнага клуба — адзін з самых значных аматарскіх турніраў у краіне. Асаблівасць яго ў тым, што ветэраны хакея, а таксама аматары не толькі гэтага, але і іншых відаў спорту могуць паказаць сябе ў паядынках з гульцамі прэзідэнцкай каманды. Ну и болельщикам мы даем возможность посмотреть на своих кумиров, за кого они переживали на Олимпийских играх, на чемпионатах мира. Почему? Потому что вот сейчас в команде команды президента присутствуют игроки, которые совсем недавно играли на чемпионате мира за нашу сборную в фаворите белорусского хоккея «Динамо» Минского. Это Андрей Михалев, Ярослав Чуприс, Алексей Калюжный и многие-многие другие. Спаборніцтва праходзіць штогод у два этапы. Падчас першага кожная каманда гуляе з іншымі па адным матчы. Чатыры лепшыя сустрэнуцца ў паўфінале турніру. І гульня паміж камандай прэзідэнта і камандай Брэсцкай вобласці ў Баранавічах стала адной з апошніх у заключным туры папярэдняга этапу. Отличная игра, хорошая поддержка публики. Приятно играть в таких условиях. Соперник прилично играет. Частые контратаки, серьезный момент создает. Ужо ў першым перыядзе прадстаўнік каманды прэзідэнта Алег Антоненка, нумар 10, змог забіць шайбу ў вароты суперніка. Потым дабавіў яшчэ тры і стаў лепшым гульцом матчу. У выніку прэзідэнцкая каманда выйграла з лікам 8-4 і заваявала першае месца ў папярэднім этапе. Але брэстаўчане не адчайваюцца. Моменты у нас были, неплохие были. Хорошо сыграл вратарь. Просто нужно хладнокровнее еще, злее, добивать, забивать. Мы не собираемся уступать, собираемся дать бой. І гэта магчымасць будзе ў каманды Брэсцкай вобласці ўжо ў бліжэйшы уікэнд. Першая гульня другога этапу плэй-оф адбудзецца менавіта паміж нашымі землякамі і камандай прэзідэнта. Алена Рагуць, Яўгенія Мароз, Юрый Цітоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».